Alicjo, przez lata mieliśmy do dyspozycji różne rozwiązania dla pacjentów z nadpotliwością stóp. Co sprawiło, że nagle zaczęliśmy patrzeć na ten problem inaczej? Praktyka gabinetowa. Bardzo szybko zauważyliśmy, że sama kontrola ilości wydzielanego potu nie rozwiązuje wszystkich problemów pacjentów. Bo pacjent trafia do gabinetu nie tylko z problemem nadmiernej wilgoci. Ależ oczywiście, pacjent do nas trafia z maceracją, z podrażnioną skórą, z zaburzonym mikrobiomem skóry, z infekcjami oraz z dyskomfortem. I dlatego powstała linia Mineral. Tak, i filozofia jest oparta na 4 filarach. Na kontroli potu, ochronie, świeżości i regeneracji. Czyli na problem nadmiernej potliwości spojrzeliśmy o wiele szerzej. Dokładnie, ponieważ stopa z nadpotliwością potrzebuje czegoś więcej niż tylko efektu suchej skóry.